Mienh muoz-doic aac, ih hnoi maaih ziangh hoc daaih buangh mbuo yietc zungv yiem go yiem fatv. Hnamv daaih mbuo yietc zungv dauh dauh yiem longx nyei. Yie baac yiem longx nyei oc. Ih hnoi daaih buangh mbuo maiv weic hnyouv yie nyei fun ninh zoux ninh cuotv seix zipv caux ninh nyei retirement dingh gong nyei zipv naaic. Yie ziux duqv deix dien video daaih liuz yie fungx faaux naaiv mbuo mienh muoz nqemh tengx jienv mangc caux jienv ninh ganh mba'ziouv aengx zipv mangc. Laengz zingh oc. Lomh nzoih maaih gong-daqv maaih zeqc-buonc. Nyei fun Dorn Seng heuc Wuonh. Mienh camv daaih naaiv tengx ninh heuc Wuonh. Mv dauh bun nyei cuotv seix gorngv liouc bieqc taux ninh nyei Tin-Hungh gong nyei hnoi, mienh muoz daaih duqv camv gorngv. Mbuo daaih bun zungv mienh muoz doic oc. Haaix dauh daaih taux naaiv ih wuic wuov, maaih hnyouv oix mbuox bun taux naaiv, ih ziouv nor, mbuo maiv maaih nyei, oix maaih jienv naaiv bieqc gaengh wuov oc. Maaih dauh ziangh muangx nyaam, mbuo zungv jienv zuqc naaiv wuov oc. Mbuo fiev duqv sou daaih nor, tov bun mbuo ih naaiv bieqc gaengh nor dorngx oc. Tov laengz zingh. Tov zuiz camv oc, ndau wuov. Ih zanc wuov birthday boy daaih mbuox oc. Maaih norm lotv nor, norm cie dingh zuqc mbaengx wuov, pin zauh hnangv dongh naaic. Liuz nor, ndau wuov, hnangv zuqc zoux oc, tov suiv dangh ninh juangc jienv naaic bun fai ninh za'naaic daaih janx mbuo haih tov ninh daaih tor longx haic naaic. Benx hnangv oc, tov zuiz camv oc. Any car who park at the Pizza Hut area, please move. So birthday boy just told me right now that please move, otherwise the towing will be come here soon. Sorry. Dorn maaih biaa dauh sieqv. Ninh nyei, ndau wuov, ong-daa maaih diev, bung se zeiz naaiv Dangc Fungx Mengh caux Dangc Lai Zingh. Zing naaiv ninh se duqv cuotv seix yiem Laauh deic oc, yiem Sainyabuli, yiem naaiv 1960 norm hnyangx daauh wuov cuotv seix daaih. Hnangv jangx gorngv nor, ninh mbuo maaih naaiv hietc muoz oc, maaih buo muoz-dorn, biaa muoz-sieqv, aengx ninh maaih i dauh dorc caux dauh muoc, aengx caux i dauh youz. Ninh mbuo nyei muoz-doic se dorh baaix ninh zungv yiem njiec naaiv Meiv Guoqv, cingx ninh nyei youz Lai Saan wuov dauh wuov, yiem wuov jiex Taiv deic. Ih zanc mbuo bun waac daaih gorngv naaiv Pizza Hut wuov ndaangc maengx wuov maaih biei norm cie dingh wuov naaic, tov mbuo mienh muoz mingh suiv dangh nor oc. Naaic ninh mbuo nyei saeng-eix dorngx nor ninh mbuo mv bun mbuo dingh oc. Mbuo daaih naaiv yiem norm saeng-eix nyei dorngx naaiv tov mbuo dingh nzuonx mv bung, gorngv maaih nor mbuo ganh mingh dingh pien deix. For those of you who park at the front of Pizza Hut business, please remove your cars. So there are supposed to be about three or four cars that park in jorm ninh oc. Are we ready? Yeah. Okay, I'm gonna count to three and let's sing a happy birthday song to Mr. Saturn. All right, on three, okay? One, two, three. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Grandpa. Happy birthday to you. All right, let's clap your hands. Thank you, thank you. Age is only number. 65 is nothing. Right? 65 is nothing. We don't look at that number. Laengz zingh oc, zuqc dangh mbuo yietc zungv zorqv norm cake wuov pien dien dien daaih liuz dangh mangc gaax. Ok, norm ziangh hoc mbuo mv gunv guangc ziangh hoc oc, mbuo gaav ziangx naaiv nor heuc ninh mbuo i hmuangv faaux naaiv daaih gorngv waac buangh yietc zungv kaeqv mienh oc. Laengz zingh camv. Ndau wuov da'yietv laengz zingh nyei auv caux fu'jueiv yietc zungv ninh mbuo dongh hnyouv daaih tengx yie zoux norm ndau wuov birthday aengx caux retire. Liuz nyeic daaih laengz zingh yie nyei muoz-doic yietc zungv ninh mbuo daaih tengx yie mbenc ndau wuov bienh ga'naaiv lo haaix, tengx yie doic kaeqv haaix. Liuz jiex daaih da'faam gorngv taux laengz taux haaix nziaauc doic, gorngv-youv doic, cien-ceqv mienh muoz, yietc zungv yiem go yiem fatv, Seattle nyei yaac daaih, Portland nyei yaac daaih, Redding nyei yaac daaih, San Jose nyei yaac daaih, Oroville nyei yaac daaih. Laengz zingh camv jiex mbuo yietc zungv oc. Ndau wuov gorngv duqv taux nor yaac taux, gorngv mv taux mbuo yaac mv dungx hnamv nyei haaix jiex. Ndau wuov naaiv gox daaih ndau wuov nqorngv-famv mv nangc zoux gong benx nor, jangx mv nangc duqv nzengc yaac maaih nyei orqc. Liuz aengx yiem njiec naaiv mbuo Sacramento nyei yietc zungv yaac nziaauc doic, muoz-doic caux camv zoqc zoqc yietc zungv daaih njoih yie nyei ndau wuov, yie norm ndau wuov birthday caux retire nyei. Laengz zingh camv jiex mbuo yietc zungv. Buatc mbuo yaac mv mangc baaix yie, buatc mbuo daaih yaac gengh buatc daaih duqv dongh hnyouv nyei, yie yaac hnyouv jorm gauh laengz zingh gauh mbuo. Yaac mv maaih haaix nyungc daamh ziemx mbuo ndau wuov baeqc waac daamh ziemx mbuo hnangv. Liuz ndau wuov laengz zingh camv jiex mbuo ndau wuov. Aav dangh yie daaih mbuox auv aengx gorngv liuz daaih mbuo loc tengx mbuo gorngv, yie gorngv duqv taux dorngx aqv, lomh nzoih longc, gorngv mv taux yaac lomh nzoih longc, lomh nzoih guangc nqoi. Aav dangh yie gorngv mv zuqc naaiv daaih mbuo loc tengx yie aengx jaiv deix. Loz-loz mienh muoz aac, laengz zingh mbuo mienh muoz yietc zungv daaih njoih a'hneiv mbuo yietc zungv oc. Naaiv gaengh gorngv taux ih zanc aqv. Liuz yie se hnamv oix laengz zingh zoux norm ngaanv daaih laengz zingh ndau wuov nyei nqox hnangv lorqc. Yaac laengz zingh fu'jueiv caux jienv mienh muoz ndau wuov muoz-doic ziex dauh tengx jienv zuqc laengz zingh liuz, laengz faam daaih laengz zingh yietc zungv mienh muoz-doic cien-ceqv yiem go yiem fatv yietc zungv daaih njoih. Laengz zingh camv-camv meih mbuo liuz gorngv ndau wuov haih gorngv tingh mbuox liuz nor daaih gorngv nzengc yietc zungv, laengz zingh yietc zungv. Ndau wuov daaih taux daaih yaac daaih maiv nyungc nyanc liuz daaih mbuo daaih go daaih njoih mbuo, maiv nyungc haih dapc ziec meih mbuo en zingh aqv. Liuz ndau wuov laengz zingh meih mbuo. Norm jiex zuiz naaiv siqv haic oc, mv nangc benx nyanc aqv. Mv baac yie nyanc daaih lauh beiv haiz kuv nyei lorqc. Ok, nor coc tov ninh mbuo i hmuangv njiec naaiv mingh, ninh mbuo baac diuh nzung bun ninh mbuo lamh oc. Gaav mbaih caux jienv dien naaic bun ninh mbuo oc. Ok, ninh mbuo mbaih lengc jeiv nyei bun deix baac diuh nzung bun mbuo i hmuangv oc. Nzung donx bun mbuo qapv jienv. Weic ninh mbuo koi norm ting tong daaih hitv dangh mbuo yietc zungv caux jienv ninh mbuo duqv lamh oc.